Athe lake itum pirthe along adak dorepre. Pirthe along ke adak doreprelo. Non American pusita dak avelo. English alam si toklo, English ta English si atum ke-enlo. Hadak kedo barim un don ta lo. Bala song ta Mizo. Tebok heran le puna Mizo adak ave. Khasi atum ta ave. Sita bang thekserlo atum IAS charli longle longlo. Te non adak kimi pulote lake itum ke koningkan koi thomkep kapaphi akam lo. Lasi adak kedo tangta nangne pusi nelitum pulo. Non le hala song throk ahut le kechetok atum le Devanagari pu he. Devanagari, lake Sanskrit lo. Sanskrit lo, la Devanagari ke, la ta nelitum ke nangne pusi. Non kedobom a CM ke hai aphan amatsi neli ta dunlo, ladak si chiningri dunlo. Hala lu chetokte aphrang. Labang ke nangnelo. Itum ke pima kejoi. Laso kejoi alam pensi klem nangpo. Pen isi alam abang ke laso dak pu abang neli ketheklong ke 1964 ningkan pen lo. 1964 aningkan pen. Amat hadak kapeklang abang ta laso aningkan Karbi Lammet Amei pu neli si kechak nelitum neli det detlo he. Baithalangso along neli jirpo atum pen kadokave pensi Baithalangso along si nelitum si Karbi Lammet Amei kechak 1964 aningkan. Halaso ahut si la Karbi Lammet Amei pu kedo ahut si Durgeswar Singnar pu. A Dillai asor. Durgeswar Singnar pu arleng hai si laso dak kevan. Hadak ketoklo kadokave peklanglo. Amatsi neli langlo lake neli steno charlidun, amatsi steno along pensi kevan pena. Mane isi abang stenograph abang ta dolo hadak ke isi penang amek do. Anta non Japan atum ason, China atum ason, isi amek pen isi a-word pulote labang ke scientific ta kalilo. Scientific kalidet apotsi lake amek pu adak puloksi suri pho suri throk charli nangkok. Hala helo. Lasi ta Karbi angbong ta kacharlidun dundelo Japanese pu. Japanese alam charlidun. Non hai ke Chief Minister si ningjelang. Bang 500 a-osomar aphan Japanese pacharlipo. A Japan alongsi sakri peklem nangji puta. Seta halaso dak ongpik pu ladak kacharli lok ta ningkan thom phli nangji pulote kopulo lake. Lake kapaphi akengkam penak lo. Non adak kimi apeklang. Pen scientifically. Scientifically pu alam abang non ke, mane scientific mane pilo English pulote. Mane mek ingkoi throk pensi pirthe alam tok-idet. Halaso thang Assamese puta asap scientific lo lata do-e pensi penang tok-idet. Mat, la ilitum la non adak kimi apeklangpo abang ke lake, lake kapaphi akam penak lo. Charli-un-elo lake. Pen English ke itum aphan ke a-pronunciation ke chok-idet. Ahom alam abang a-pronunciation chok-i. Isi alam chainong pu. Assamese pen ke chainong pu, puno dak mate. Sainong pu. Cho pu ave. Hindi abang chokthu. Neta itum ke Hindi ta thekthedetlo pusi English si dak pen ha 1976, 1976 aningkan pensi, dak ke Karbi alam ketok-i ke la Roman script adak pen tok-i nang pu chekroi tanglo, halaso ateng si dak pasuli bom nangpo.